Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. Conrad Sangma Prime Minister Narendra Modi aro Finance Minister-ko gronga. Meghalaya Games name chu·sokgen ine Shakliar Warjri agana. Umiam dolongko taridapanichi gari bilongen chang·ketenga. Manipuro so·so jingjing ong·anio sigiparangni manggisirangko jachet ja·mano biap tangtangono on·ataniko sorkari parakata. Jachange dongenggipa tourist-rangna dongchakna gita sipairang an·tang dongchakenggipa biapko wate on·a. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Meghalaya a·dokni skotong Minister Conrad Sangma, Prime Minister Narendra Modi-ko gronge Meghalaya a·doko sorkarini pilak kamrangni gimin agantalate Meghalaya a·dokna dakchakdapanirangko on·na gita janapon Narendra Modi dakchakanirangko on·dapna ku·rachakataha ine Conrad Sangma uiataha. The detailed development work and the different programs and the status of the different programs and how the state is doing. A brief report was submitted and I gave a small presentation to him, and he was very happy to see the different kind of works that are happening in the state, and he was especially very pleased to see that the overall developmental budget for the state in the last few years has gone up by more than double in the last 5 years, almost touching triple of what it used to be 5, 6 years back. Apart from that, I also shared with him the vision that we had for the state in the coming 5 years and the different targets that we have set for the state, and sought his intervention and support in helping us and guiding us and supporting us to be able to achieve those targets and goals that we have in the next 5 years. I also shared with him the vision of having the new Shillong Township and Administrative City, where we are planning to put up a new administrative city and a new secretariat, and shared with him the plan, the design, rough designs, and also asked for his support to make sure that that project does move forward. And he was very happy to see these developments, and he is assured of all possible support. Narendra Modi-ko grongani ja·man ua ma·mongni Finance Minister Nirmala Sitharaman-koba gronge Meghalaya a·dokna dakchakdapanirangko on·china aganon Finance Minister dakchakna kusi ong·aniko mesokaha ine Sangma uiataha. My second meeting was today with the Honorable Finance Minister, Srimati Nirmala Sitharaman ji. Again, I briefed her about the different projects going on through the Capital Investment Fund that the Government of India is supporting different states with, through the externally aided projects that we're doing, and also different kind of other development works that are going on. And I requested the Honorable Finance Minister to support us further in the externally aided projects, as the Government of India has put a cap on different states, on the limit to which states can take externally aided projects, and hence we have requested her to increase the ceiling and give additional projects to states who are performing, states like Meghalaya, which have already taken a large number of projects. But since our performance has been good, Finance Minister has given a positive response, and she has assured us of help and support. Re·baenggipa bilsio Tura ong·atna senggipa Meghalaya Games-na tarisamsoani kamrang namen ong·enga ine Meghalaya a·dokni Sports Minister Shakliar Warjri parakataha. Pilak dongchakram aro kal·chakram biaprangko taridapengaha ine agane, ia Meghalaya Games-o kal·susaanio bakko ra·nagiparang sak 3000-rang ong·gen aro official-rangko chanede sak 3300-rang ong·gen ineba ua aganaha. Ia Meghalaya Games-o gimikgimang ming 22 kal·susaanirang donggen aro iana sorkari gong crore 23 gapna am·pile koros ka·na miksongenga ineba ua aganaha. Ia changni Meghalaya Games namen chu·sokgen, maina anga an·tangan chang 67 ong·pile nirokeaniko dakaha ineba ua parakataha. The preparation is going on in full swing. All the accommodations are being renovated, all the sporting, the places are being renovated. Everything is being done, and we are sure that it will be a very successful Meghalaya Games. Athletes, we have about 3,000 plus, and with officials and everyone, I think about 3,300. That's the numbers we're looking at. We're spending about more than 22 crores. I think, I believe it touched 23. Umiam dolongko gitik gitak tarianichi Bristibar salo gari re·anio namen chang·ketani ong·aha. Gari salgiparangoni bang·batan dolong tariani bidingo uisoa gri ong·e ramao gari chang·ketanina jagok man·pilaha. ITC Cementation India Limited, December 13 tarikonin ua nosto ong·angenggipa dolongko taridapna a·bachengaha. Umiam dolong uni baina nanganan batpile tangbangaha. Indiba ru·uta bilsirangna garirang bang·e re·ahani gimin ua da·o nosto ong·angna a·bachengaha. Ru·ute baridapangkuchina gitaba batanggimin bilsirango taridapanirang dongaha, aro uarangoni damsara Umiam chibolko na·gil kapenganiko taridapanian ong·a. Dolongni paksamsako tariengon paksamsa gita gari watenga. Uko taridapengon a·kol pua, cement-ni kamrangko ka·anirang dongani gimin dal·dalgipa garirangkode rama chang·ketdapna kene re·nan on·kujaenga. Dolong gita re·angode gari chang·ketako amchakjani gimin bang·a garirangkon Umroi bypass gita aro Umroi Airport-ni Umrynjah VIP Road gita watruraskaenga. इसका डैम में ड्रिलिंग करके उसके बाद cement grout, pressure grout करेंगे, जिससे कि इसकी लाइफ थोड़ी और स्ट्रेंथनिंग बढ़ जाएगी। ये डैम के ऊपर हैवी व्हीकल जाने का परमिशन तो कहीं नहीं होता है। ये हम लोग पहली जगह पे देख रहे हैं कि इसके ऊपर से heavy vehicle traffic जा रही है। मगर अगर हमारा ट्रीटमेंट करने के बाद 25 साल का तो लाइफ रहता है। मगर ये इसके ऊपर हैवी व्हीकल जाएंगे, ये वो होगा, तो उसके ऊपर बाद में डिपेंड करेगा। Manipur a·doko jatska jat golmal ong·anio bang·a manderang janggi tangtangko gimataha. Uamangni manggisirangko hospital-ni manggisi donramrangon jachetna kingking donkuengachim. Supreme Court-ni rai on·anio pangchake, mamung sorkari aro a·dok sorkari nangrime ua manggisirangko noktang songtangrangona watatna kam ka·aha. Ua sianggipa manderangba mande ra·e gopako man·na kraa ine Supreme Court rai on·aha. Pring sengmikchion manggisirangko sipairangni bilakbee dilkepaniko ra·e Indian Air Force-ni helicopter-rango Imphaloniko Kuki-Zo manderangan jelbate donggipa Kangpokpi district-ona ra·angaha. Apsan daken Churachandpur district-onaba ra·angna kam ka·enga ine sorkarioniko kobor man·aha. Manipuro so·so jingjing ong·anio sigipa bon·gipa manderangni manggisirangko kra bewalo mande ra·e gopna on·atchina gita November jani 28 tariko Manipur a·dok sorkarina Supreme Court ge·etaniko on·aha. Manipuro so·so jingjing ong·anichi sigiparangko mande jat ine chane kam ka·china gita Supreme Court-o dingtangmancha committee-ko August 7 tariko songaha. Ua committee-ko Justice Gita Mittal dilaha. Aro committee-ni report on·anio pangchake Chief Justice D.Y. Chandrachud baksa Justice J.B. Pardiwala aro Justice Manoj Misra a·dok sorkarina ge·etaniko on·ataha. Committee-ni report on·ani gitade sak 175-ni manggisirangko a·doko gopgija, so·gija indaken donengachim. Uarangoniko sak 169 manggisirangni be·en nokgiparangkode uitoka. Uoni sak 81-ni manggisirangkode mahari ma·drang ra·angna kangaha, sak 88-ni manggisirangkode kangegipa gri, sak dokni manggisirangkode be·en bikap nokgipa uijaha. Ua manggisirangko so·e aro gope galna Manipur a·dok sorkari damsku biaprangko ra·chakaha. Indiba manggisirangko mahari ma·drangni ra·chaksogniko civil society-rangni beng·e donna gnangchim ineba report-o janapaha. Budbar salo East Sikkimo bilongbee ka·sinani aro surirang ga·akani a·selo sak 800-na batpile jachange dongenggipa tourist-rangna dongchakaniko on·na gita Indian Army-ni sipairang an·tangtangni dongchakenggipa biapko wate on·aha. Indake ia tourist-rang East Sikkimni chubatgipa a·brio jachange dongtokahachim. Indake ong·engon Indian Army-ni Trishakti Corps dolni sipairang ta·raken uamangko naljokatna kamko ka·aha, aro maming a·selgri naljokatna man·aha. Ia tourist-rangoni bilsi 4 gimin me·chikrang aro bi·sarangba dongachim ine nikna gita man·aha. December 13 tarikoni 14 tarikni pringona Indian Army naljokatgipa dolrang am·sandianiko dakangkuaha aro sak 1217 tourist-rangko 17 Mile-ona naljokate rimangna gita man·aha. Indake uamangna sana bananiko on·an baksana miatam aro tuchakani biaprangkoba on·aha. Indake iani gisepon December 14 tariko nirokenggipa sorkari baksa agangrikengon suri gnanggipa mikkarang uanichi ramarango neng·nikanirangko man·genchimoba bil ama dipet tourist sakantiko naljokate Gangtokona rimangpilna man·aha ine Indian Army dolrang parakataha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.